açıldık hayırlısıyla. Şöyle bakıyorum saatimiz 11'i 20 geçiyor. Çok bir rötarımız yok ya. 4 saat yol geldik. Normaldir. Hem trafik hem de şeyden dolayı, virajlardan dolayı. Evet, şimdi Antalya'nın bana göre en güzel koylarının ve temiz suyunun olduğu bölgeye doğru açıldık. Bu yüzden de suyun bol tadını çıkardık. Tabii bu gezdiğimiz noktalar, yüzeceğimiz noktalar bir dönem yaşam alanının olduğu antik kenti, bu Cumhuriyet'in ana meclisinin olduğu yerdir. Duymadıysanız da duydunuz artık. Hatta şöyle söyleyeyim, 1950'lerde Patara'da bir tane amfiteyatro var ve onun yanında da meclis binası bulunuyor. Amerika'da senato sistemi devreye girdikten sonra ilk toplantının yapıldığı yer burasıdır. Ve bu Likyalılar tarihte belki savaş anlamında bölgesel savaşmışlar. Yani kaleye çıkacaksın mı? Ay, kaleye çıkmak isterdim. Ama çıkamam. Bence babası olsa da çocuk olarak erkek olarak. Kale.
Kazak korsanlar. O dönem çok büyük namlar salmışlar ve korsanlardan, saldırılardan korunmak için böyle bir yönteme, dar sokaklardan, bakın basamaklı hallerini çoğu yerde görürsünüz basamaklarda. Bunlar bir sonraki yapılara ulaşmak için yapılmış. Tabii bu korsanlar çok fazla saldırı yapıldığı için şehirler de kendi özellikle imkanları dahilinde güvenlik önlemlerine göre şehirde yapılmış. Delikleri halen bakın görebiliyorsunuz. Yapıların çatı kısmı ve kiliseden kalma bir duvar parçası göreceksiniz kapısıyla birlikte. Şurada yine şehrin üst tarafına hemen devam ettiğinizde solumuza yine göreceksiniz. Burada bakın dedim ya, taşı delik delik oyarak oralara ahşapları yerleştiriyorlar ve üst katın çatısını oluşturmuşlar. Devamında bir kapı göreceksiniz. Yine yukarıya çıkmak için, yani üst mahalleler gibi düşünün. Üst sokaklara çıkmak için bir kapı orada. Yine ayakta kalmış parçalar üstüne koymuşlar. Hemen onun altında su sarnıcı göreceksiniz. Bak gördünüz mü? Delik olarak. Bunun gibi, çünkü burası özellikle akarsuların olduğu bir yer değil. O Kekova dediğimiz. Genellikle bu Kekova'nın etrafında işte çay ağzı dediğimiz demirden akan su, diğer tarafta Kaş'a gitmeden 3 ağız var. 3 ağızdan akan sularla besleniyorlar. Bunun yanı sıra kışın çok fazla yağış aldığı için yukarıda su kanalları oluşturmuşlar. Bu su kanallarından da su sarnıçlarını doldurarak bu şekilde, bu yöntemle burada şey yapılmış. Halen mesela keçi otlatmak için bu taraflara gelenler, o dönemden kalma su havuzları var. O su havuzlarında özellikle su birikiyor ve keçileri bırakıyorlar. Doğal bir ortam ve keçilerin su ihtiyacı da oradan karşılanıyor. Halen o yöntemle buralar devam ediyor. Tabii o dönemin en böyle can alıcı 3 tane ticaret malı var. Ticaret ne olabilir? Mesela günümüz düşündüğünde materyaller geliyor değil mi? O dönem materyal 2. sınıf önemdedir. Evet, tuz, şarap, zeytinyağı. Çünkü bunlar her yerde bulunmuyor. Bu yüzden de ticaretin en pahalı olduğu ve en önemli can alıcı ticaret mallarıdır. Burası da bir zeytin bölgesi.